Delhi Hingsa Manung the Hatkibe intelligence officer adu the Yankaiga Matoirak Tang Tinki Amasum Atamnana Pandam Tamki. Say Sigi February that Delhi the Tokibe Hingsa Adugi Manung the Hatkibe intelligence bureau officer Ankit Sharma Yankaiga Matoirak Kana Tang Tinki Amasum suspend Okraba Am Adami Party AAC councillor Tahir Hussein insin but Miyoi Kutpu Amana Atamnana Pandam Tamkibani Hanangasi Korta Tangalakiba Sarsit Amada Police Fundo Cray. February Thagi Lusilakpada Awang Nongpok Delhi the Sandorakiba Hingsa Manunga Masagi Sai Kungataruk Suraba Intelligence Bureau Security Assistant Ankit Sharma Tangna Tinkibagi Asoka Kayamarum Loinana Nala Amagi Manunga Siduna Leramatenaki Lamai Satruka Yankai Panba Sarsit Amada Equistaragi Manunda Tahir Hussein Halil Salam ni Nazim Amasum Kasim Yauri Makoi Loinamak Zel the lady document adu the Saki Maudragataruk Zawan Sing Yauri Yamna Luna Maru Taba Lautunaba Ama Irang Sing Adugi Marum the Lay Amasum Ankit Sharma Hatkibadu Tahir Hussein Lusing Mi Kutpu Aman Atamnana target Tokibane Haina Police na Court Fundo Cray Sarsit Aduna Haidi February Kungamari Kungamangara Sandabakpuria Manakta Tahir Hussein Magi Mayum the Amasum Mok Amadagisu Miyoi Kutpu Adu Lusinki Halil Salamana Maru eba Equisni Mahaki phone voice call Amana police pu magi yum manakte Ankit Sharma bu karam na hatki haiba thogdok sing adu maset khumjin mangam halli haina police na hairi citizenship amendment XCAA gi mayokta satharakiba protesters singi marakta tholakiba hingsa da miyo yankai hena sikhi irang sing adu hogdringai hek mamangda Tahir Hussein police gi mahaki pistol lokhoke amasung adumna Mahakna magi pistol lauthokibagi pininga oiba maram amata mahakna piba ngamde haina search aduda police na haki mahakna maru sama laki adubu mangonagi supnagi kaptriba maru khumpuga mari khak amasum sel kungani thoi phangki atai aremba maru taraga mari amasum sijina thokraba construction adugi matik saba pakhum ama mahakna piba ngamde haina police na haki Tahir Hussein gi yumdagi ahangba glass bottle amasu molotov cocktails oina sijina kiba phi masesing namsinba glass mayam ama phangi haina police na haki magi mayumdagi sektum sing nungdum sing amasung nauri ahumsu police na phangi haina search aduna haki